Nchake ogotoka likuna amenyete buone ekinge okonye. Lakini ndeta mangana rasi bukwore buna bangina bande ba amenyete ekinge okonye. Ekiara ntako nganyi kurwango iri buone. Omokwani urure gusio nashukuru sana ekiagera oretira mangana manene na endo oretira mangana alitogokora tari alitokorora usema na areta yatokorora ayatogokora ani umontaru muguko biblia otabangu yotari ko nkigekoba akobenda nakona kuremeru abagina natore tubwata abajokoro owanje to mojokoro jiso komotoma akero tari komotoma muno ko kuba kunya kugamba gocha watererege likare yoko abona ngai makare gocha ngande ngoko amenyere mwawa bagocha yenda bano irana njetita itibuye otiringe bintu byane ekiagara kwa amenyere ngabagocha na ende gendo torikia okwara wasya aende ngokora bareki nkoli bare na imbe yedini na okora tegi na orota na esegine ndoro tigatora nobo mane segine ndoro ekiagara korunka eseginga kiere na ande kogoike dini na berego boronko entando mongino yomo omongino kurukunga Abigaili ekiagara tuacha bangina na janga nyoranga tuanchira mangana family life alige kunya kobanga bakungu igwera basaja to baigwera bono oko matabinge miake liyo ko igwera ya koragi bono matorora na ya kwaro rase kwaranga mbere isani lakini ga Biblia bateba to igwere barani manya nkumi betarago teba ngana ine nonyine ichikorera na kira chichigwere barani lakini ngoko toleba oko manora kogenda Mombasa ilikuwa manore kana lioko matabinga njuko je tusabara ngo sokandi obona gae kayo kana ngo soka goike to manye tinga kana nare ngo ngero mwana otom bona akiara manyo tamo tebet to manye tinga ngo kana nare na ende iliko tanga matukare ngo ko genda iyo tanga tiganda agenda murabunge ntoki to ko manye mwana ngo genda wati ko muga ko kono gutaya image ade go na kyabanga gaki kwa matesa baba agaita na image go saga agaita na image ibu bona muna bakungu bare goteba na go jaga gora bakungu bari bole ko mo chando nimo nyota jete gotaya okonya wiya kikirege ngoma etenka ari ngetinga timere mongo kora inkwa na gosoma gitabu kya Yeremia 31:22 nyemere monyasa ko iyo kaiga no korendo mosacha ngono kora some kifore kisambu Yeremia 31:22 madonye tuliko some bukura boko tigeremere moya are ana manyana ka okuete boga katai kukuminga gwakure yako ngabata akokora bwa ngono ose ninyore itinga inde lyazinyire ose ndinde nda matuka ya na tiga iri nsuki osa mama ya indi kanganaka kokane konganya ayo moise kono tari omwe kungi monene na tongeri ngana liya asense omokungu nabo korendo mosacha bata nawe fuli stabwerekeire wano liwate bate ngaye mere motekali ngoko kora ngabona tiganda ara na nchenda ale sibiye tingiro aye nane ogwezi biye tingiro matuka abere eliakata tomukamba murore ngoro obwati yenjera okolireki ochire aso gwezi biye tingiro wa gwezi biye tingiro nga igana ndiringa lira sikike tingiro nane meye dini noli nane katogotera kurambwate okoboko no mane te okora kende iya okora kende yosi ke wojo motu ekiagara mbuo bono gotera setore chinka chiagule lakini no tole tawa tabanga inche nyasaye ga konye tekare nyasaye ga tole tekare nyasaye ga ngoro kere tekare aye no manye tenga gotera so komenya kwa okobe ekerura kue no nyere kinyore kera wikunga birisikiro kwa ngai wanya kwera ngare ni meje abaye miyako kwa akigose omurori omugati na nyuome omurori mara omororo agochikoreta mukungu ode birisikiro tememera iguru ochikoreta mukungu ode birisikiro tumera iguru tigakwe mbuya kure eliro omurori akorengaki igoroche konyemugate baita akiota gukwa abantu babona gaki birisikiro kwa ingakibwa yera achebe gaki kote naro mukungu konye otegete nka ubi gaki
yaliyo bugimobombo saka Kenya birisiki babalire ki okure bana ngora tada Abigaili Biblia komorokanga gari ngomokungu omongaini na ndo rengaki omonyakieni mbora nabo montaka omonyakieni na tesi na tesoka na baka omonyakieni wana na batole dini tokwegera Abigaili buya lakini mwana wa amajanya iche muomo basokano atachwa ajui boikora liguchange tirisa ekyagere njera buya sogete akorore abakongu basori Bwana watole dini tokona kungena nanga nintesoka nintesibi buya inche chiro ya nekare ya erete aye onye chiro nyango so ya erete echiro mogonga nekorete ki ayenye kwa kore chiro igombuya nande goko iwe chiro ya igo rwasegete nande kwa soko bolinga ya igo rwasegete oyere gosenga kiagara na bakareta bauti ko goetandia okiagara nkare kwa tigete kwa jana koba no mongena bwe dini nchiota kwa chanera Nana yasa wakonye wakolire visi inchiota akogorere yanga no nyangwa kura bantu batanga oyere aki mongeragete na njete kwa jana no nyene kere visi ya ari komina wono kere bono iga ko kwana sabantu baki abe visi ekamiga na reko nyora yanga yago change abantu batanga aro chinga kichie visi tabwate yanga go change lakini ero bune visi ya etabauti ne koreteki leo Wano kabo mongere kenyana ndo wako naki atonga inenge visi wano ndiara ale kuwa soka wano aje kumgatererie visi kei Abigaili alengo mokungu online okomanya sege ntokego saleka korwa Abigaili amanyete komanya n'abantu ekyagere kerako genda abasomba nabo bakomatabinga urara toronke Dauti ochire kuebanga aba moyomboyi Mosaje wakana atako omonte ndagera atamanyeti wono urara toronke asenge njo mukungu alengo online amanyete ngo mosaje orori era agasangere yagakora akabatebinga nurira kitigere nanda kare ete si so mosaje ore bosaiga atabuga tikende yani akaganga gaeta kuchimino ko iranare yani abakungu nyasa atongete ne kisansi sana mo nkibono kera chinga chito nchigendera abasaje bangate kisansi sana chioka yani mosaje nabo mwangi woki ko mwete sensi engima na eta ino ya maje nara go ikere hey Abigaili mwangi akabana ngo tarande bosa ndengo irana na amboria matena njemo ina iganaika lakini ngayago cha atagete ko genda baumana na doubt elinda kendie ndamuamu marakalenga kwa kendie ndamuamu huo Onyana karumo muro wako akubiyo ya kabisa ya romo ngono ye marakalenga kwa matabiri ngaya ina tata iwa omonse kole naye kwa mwanje to kamareta inje honta gete ko rama menyete lakini naona kuna tanga ya tato mwana na nya bakabolie oyere ya nande gokwira ne dini yeso wakango saba korangeria bantu bande aya naya utagana wetani kwanza takoroji igakora agenda ekiagera nkwana gakora kindi kiragera nkegenderere oji kwa wewe basanya basubati bakemba arenga oya guchibasa ngakaraga cyabu toje tawanga toko chikora omanya gochibugunga obinyokari ali obogori eroni wana abwate chirasa komeka ime chirete eroni ekere eroni yasinyire omukungu bwachinjira kuruka otiga bana baguchandika marakarenga yakwa beri buna Abigaili ogotange ndamuamu yale gocha yani kujikunga yaba igo yaya tigali yalinga enda gaki na nje nkole PCD ni bageli gogo segetanga yaba igo atochere atobuniche chindagera cheito ngate chingwandi ne cheito inkie kyago tobunigo tigato moganya iche lakini umukungu akabomo mwaini agateba ngambalera mama chayo bale kabalensa umusajara abogoli eroni ali na bakungu bande elinda ara bakungu bakwayana kurugeita arwa batenge ngombe yayenge ibono sibora mbara sibore Iyo atenga ketendo musaje ko somo kungo tangana ogwe kumba mango yesiborare igago kuna nkenku muntanyeroji lakini yo yakagenda muwango akamatebi ambalera mamochaye ngana na pali igori mino tigentoki omoriri muna tora
kero muntu namanye to musacha wae asoboriri boigete emyaka mwa menyire nere no mata asoboriri wae boigete nere na mata obuga ase boigete kero muntu namanye to yonde onde ta yora ire menyu amotare ko somo yonde na bomo manyete lakini nande gweka gwa kora mogeni ora waro musacha omukungu bwa to musacha kunywa to manye tingekera anyure igare BCD kwa manya gwa kora mogeni omogeni pika bisa mogeni korusuneka na imeye dini no okoreteki no ore bono kokotera baba nintere no mogako konese bakabani tatatere yanyo bagasete batere o bagasete kabisa muraliri kwa gasete oyoka komacholi ama kuno mukungu igago to gasa to tera omasaje ga yare ga igago gasa ngaite kuna bona nae ta bona mandi ko na nyora ko mochori akomoroke ge tondeke embe wasa na roche kinare ko koranga cha iga bona so go to gasa to tere bona kana bakungu mbaterie kanisa aya chaga grase diri to kunyara iga to kunyara inka na kia ko ro like amako likanga igorenge ayego chaga ko inko runyoma omondo gako gungegeri akwegeri buno mondo kolierensu arabuli akaro mondo akoragera nensu no koragera nengoko ngora tangane kuigota nke wensu kiamaba igaranda critical condition ako ngora ako pore moyo wana kwa na yoro wajani ako ereza buya lakini mobwati gochika abana baye bakunya kubolina nabo kusema akubyarara chikobaiga akinale ko manyanga nabo bakubyara kaleiga nje ko nale ko nakuyanda kurubono ndikijira zango olemo nyete ngetinga tagetiriyo unakuoiga nane no bwedini nakiko saba libatakalie dini bakali kuoga onyoyo gosome buku ongege tureli ongendeye amiga elia rengo mongaini mokungo musaja kale moyo karamo sitoa kare soka ika gokurukurualiga takwegena ngana yogo somuchi ero kagana magani ondo chire lakini onyora nimo nonyene kera kure wono goko na gweso goko na gutachireria nonyene kenyoroke manyete ngoyere ogweso kanene cha yaye oyo ora bakungu to kanyeta basacha bakku erinde to manye komina buya erinde bono gato gota cha gochariga abari kenyoro bakumina emada muye bayage tu turanziba gocha mbogere yarwa ogo chigoikanga ade kuba como segetango mokungu bekaga baba igo kuerwa bekaga igana yebo kaboki baba okatote boka boke tiense ne yao bagugosira bune chechego lakini bamineti mokungu na wale kanisa ekana jana itereke mungu kego somonga abakungu baba nechingenjo kuna abakungu bakara bakora teki yani mokungu wale kanisa lakini yegwe soka pakiense ya chochoba yani toko someke mungu tu akiwa lakini nane kwa keberere kake mungu mtoto tena esema ete tu esema ete mungu giaeta chai akero bibilia yote wango mokungu kana sama tabau oya tali kunyara ko tuomo ngi bibilia yote bakore akigitego sana che wana no wote banga rende ke tenjeni do le tuki ngabana mo jana toyo diga ko rusia buku asere bakayata goja sota kete ada bagira bari bakare une buku yateba igare go ikaichuma osansore tukia daendo sibekere bie sabato asaro bare go soma ngakara mina kuru Jumapili bakaichuma na ara go kona ekera nje kera na ara so mira bibilia watanga talia soko mina gentoki ana atu bata bakora nga anyo mondo sinyo ko si tukira kikaranje ta basa kunya kutugerera yani tukingendo ayegena na maliko takia kara se kialia ko tabu akaliye buku wana go koliye buku eko bana ele tanga ine go koruma bera iko komenyo bo kimabore stress free lakini ngangonye ne buku koruma go tanga ine utashangaa ngo kumiona saa 10 etaraika iga eri akamanyanga mboro mochito ngosiri gure korongo tangana ayego chigo kwarango momuro takubati yani mosingi toyo ojikanyorire ichara lya mungu no bande olikorekaniri oretire baba nkwara gosoma okiomerisa te ibungo bitatu egotebanga kugita mochinko mali erinde nayo ona kuirichera ibora na sengenjo tana gosoma Jeremia oya gosoma Jeremia 29 verse 4 to 6
Nkua na gosomo na kiye ko garoko na kwa omaete Jeremiah 29 verse 4 to 6 aya yatebe abantu bonse rusati Jerusalemu akaira papelio bosomba. Number 1 ege tako baba gotaba na korako igo bako agaja kinyomba bamenye kinyomba ekyo naende namba 2 bare meme wondo basi mekenda agera bali okwamokwo namba 3 Monyo amaba kungu baba ibolere gentoki abana aende likikana aba morana abaiseke bona bamara bali hakika bae ngani ngamba ikamiyaka bona banyomeri na abaiseke basoke elikikana erinde bayibora abana aba morana abaiseke Kinya saga netie no komenda kana erine tokoremaki tobuche wano moise ko na bakale buwaye obwate remote control okomatenga baba mumuro itimuro je sare uchigochi etabono ge ko kungana gikorera egeno diko egento bosa inje anya bakonyora abana at your own risk nje to netera kara pima sa iyo njendo jenga sa itinyaro chimunare ne dina imeye dini na ole ne ke bunga kina bako ga soma ki banyuomeri ekara mu abanyuomeri bayimoreke nto kieke abana abamurana abaiseke bano bazi ko na bakaro mu kibugo mondo ate ni no omokomo gomba emyaka 3 omanyana ko kigoyo to takama tuna onyara matuna takara tiki ko ingo no ngomo murenge iri wa kire sabu tikire kwa kamati si na ende kwa chakende kono kuruhu ande ko kyo konaye osiege tege sieri Koriyoma, nano ngeisiko, nano soya kokomotanga, inyigore, nano ekwabeke gesieri, waetere tirisa. Nano tigala nyombo okorigore. Obokora bongo maene. Biblia tenga tomenteke, tobuche. Nabantu baragera abantu bande bamenteke mbarabi abangina. Ekiagera aliye soro chengo gosareka nkororo no oro kuna kubona baba ngakirinde kale. Bate nae kwa moretete uchonyo tikangoretere nyomena anga nyomena namenya wona singe njuntare kuja koreta nyomena umwanje naye gwanje tebirizikira wona birizikira naye rura ande mukungu odetali ocha elino gojiko kwa tanga lendi ngakibona changa tigande mereri mereri na bana balentereta abantu omwana oyo goja kontindeka ngayako genda ke aye injo mwana oyo naro goja kontindeka nane jetinda getiende baraya ya bakungu goja buona abange bakorire bo emechi yabo yarongeire oyo ona nare moina omanyete ngetero mukungu wanyu omiro mochi takoreta rusukari ona ane sukari yakorera nyoko byara ari korera sukari ayakanga ngwatomwa yani ore ndete sakale kumwe supermarket ngabo chomo kungu na arena tata tiyo tingo korugera oma etonya enya mara tali ko kuma tanda angona kubuli bono ngoko ngure mena nari kuja kubuli moiwet che tinja tata tako na kujane kaye o kenege sakwe kebe kwa nyorete kenege sa ayonye kenege sakwe kebe anyorete na ba obachire chimbuobo naye goikabaru kwebisa kwebibe akiona malikawa teba 26 verse 27 Proverbs merangani 26 emungo 27 ene Biblia teba ndeta yo soma ko se ko ikoria soma amo igual omonto koreme irima nere oboturunkania nare wachire ligen wakorire irima nare ligen ri bagocha era manyeno ora winde muno koreme irima nayo manyeno ora kore baki muno konya gatanga kenega za kuekewe engore ikware mire na bagotaba na kora kubuza kuwe nare baseri we nare bataira ne mechi yese bare oyo goturunkania ligen na omonto goturunkania ligen na Iho ekelio kona goturungani anya toka babigaili wana na batole dini lakini toka chese pe agotumia sensi yakatana limo bobe
era kai gumo mugako gara garigu ingane ri mario ka kongoki na ba manyete karo mugaka ari buya na karo mugake kasore kore teki ora riria chiko sensinge kasoro na ora bakungu baria o moradi atema bara ire batai kusime kana yane chingani madara ichi ara tereta na patia kakwa ekiagara abu wa kieta gajikomosabaka mogonda gatabu amosimekerege ntoki chingani kora bakungu bari gisambo ngango bari babwate bidija turaruga iga asorora atabure iga tochake turagi abamenyete taoni bagura nyangoso na abari bareka omanora koruka na kauko nege karu nga nyangoso ngo chikora gentogi aya lakini ana abane go bagetete okona ko bai chingeni siringi 30 siringi 50 kwamenya komatenga kete enko kachirete ngoja kwa kwara libo chikokonye aya nebengi Oma yadanga kakia bantaba ababaiji uniform chiracho beza wako walimu wa munjiko babora lakini ichako walili chingeni ya kuliera ikakunya ugochikora chei na hano bate Biblia batayabaiga gatura igwira machiko igotoko babo motwe tali abage ntoki Deuteronomy okoiranerera 28 ebifungo 13 bono ngitutakorera abo motu erinde bari tware gochikosaba babe nabo bagotosaba toba abo mo uso erinde batera bakiaya laki tikatobe buna nyarebe no nyoko na kogenda chiseminechi okora chamo konyire ekera mwana emyaka emenge igamenya getija getakora tiki lakini lero bura kenya kona chiseminechi okora baba lero seminigu lero gabwate keonyen Okay. Ngani ya si ono uwezo kana kasoka. Ana mo tuta kunyi maji buo. Ekiagera no ene ka komba la nywere ngeliki uko tabataba. Yoko genda kaole siri kaomanya ko kereta. No nyene njere nyumba ko rekana no nyera ngo ya muri ete budago ikoiga no kiera nge gokora. Ko era. Ala na bana ni anya na ngoli. Era yebituma ega ko bana ka ti ko mo ngoli yebo ka ne yebituma ya nje korukare. Mwanya kitari kwa bandebi inyoro ngori obori omanyirenga ngori abori takora tiki ekiagere aiga kuwe boriga ero ngori yendi ya satiku muneitekereteke wiura iga onyeke wiukere iga kinye bogoreti ngakiero ngori yenyene oruogo eta etiga oruororo bano nana watabi nganga macho begete tamosi kitaekechio ono bwata majare tamosi Wasi ugo ikie kinga watayata kunya bwejana njengo nya machare mororo ana muchumo kunguti gatokore kitwacha ekera kire wo pima bya ana no mutanga ngarara ta kurara ekera gakuwe boli nganya sitting room werega ali sakale kurara ora kyaka ya tingorara gaki ya ana bo moirera ta kurara naye no mu adventista abantu bagosoma bitao yere ni white basoma mariko ngarakini na botigare tali ese kware Toko nyara korenta kintu kinde kia abangi nambari bari chikorobi batali nyangosa ale yani abugate remote control gochibuo moise ke saga sogate akora amo muromo yomera tabuna atagete o matebi karagete korage ntogete yani umundaji kuri gatana gakie dini ye ngaibone ko ira abantu abana banyasai nyasa tare ko tokonye tobe buna bigai oyo okumanya gochia igege ndeke ngosare kakere oronga buwangu moise ke kunya gotebinga nje mama ibono imongino tindo chiesa kuongira matebi ngaronga ko rubosio omori asako koraki asako koira ekyara nabira nyarikane ngakwa mukane tinga sai no nyago kogenda inje tino jigo sana manya na akotebinga akayataiyo ali no ngokorangaki no kogenda ose ga tigete sukuru agatika jirase sukuru wora ngatenga mongi no tiboji matenga roka kurugosio morore umade buna kwa matebiwa ari kabere na jaga tenga taruji mongi no ya tenga lebe chenda ko kurugosio igwani chinya ari kane bibaga gukurura abana batano bache kogo chanda nangina korogo cha kubalimuka alia kwa metenga ronga bosio kwa mokonyire gusora mokonya kawo kwa story ngomo murori are PCD lakini omurori ngomo no kumusiganirite manyamo manye ngoro kabuye wana yarangu ngo musiga yaya oligo se tu asometenera obe ayi gweterene ngare mwacha akirite babo tangwanja nonye ninje iso tisiganiri iko tu anyarone de sera ko le biasara gatengu alera o karramuna njanda gocha amwali ko toro chenji yakorire o awonje ngana akia yo ngara ikorenda abana gaki erinde iko to mwali obugimango cha kwanza buri nonya ko nyupurani likunganya nara nganyi
Kei, ora lo como te venga, ay, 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 mwana ne, na kia kara nya sabe ke te moyo, ine ngo tuke aye. Italia de sababu nya sa ko ke te moyo. Bari ko ga te banga, abanta baba ibore, elindo mo baroko renga ki. Kei, akobeka moyo, ngoba nokuno ko soro. No ule dini. Mukungu ko nganya moina, ebintu mbu wako gacha. Kwa mwali baga. Ekiagero mukungu ole moina iga, igobwate chukinere. Wamatenga somba ko jaye somba no biye binane somba ko tuko nyara liga orobago naende noole okwaro ngamambi necheni mwabokire twabokire obe ali mwamasi bona ogeka igolire gasokire kiagera no matenga tai igasokire ngai inkomanyira nera nataka ondora ngo gosenaro ikoro masi mongino tuomera oira na gocha tebanga njebori bunandiga tiga nyamando binto njungo enyombe yori omonto takanganyeti obe irobana oye tibisielta na koburumbori na raya na chera ono mandi inki iganganya indiare ko wenda ai urane baba akibuno yonare ngore kogenda Rane, ngakibona negari areta kiagera ibintu byairite miliye binge negari areta igamo kungo konyage bangete kona konga iga mwana ko tonya na nganjara li baba njengo nkarange takeira nyora nyina byaro ngaje birindo gekondo ogotere no kwana lyaru monu mono mito waroro motoite omoresia ile ali yeye ndiye ameweka vitu zake. Baimeye dini no koletegi. Ntwa barwani bo moneno yore no kowa twariye ira yokorwana. Oro morwani bo moneno korwana imena isiko. Tano oko marembi buya. Badenga mogero midonyo ochire. Umuro yota bwata bahati. Ora naratiga. Elia yoyo. Oyo ora kagarikyo. Oyikiri abana batatu. Nana yo mwato mukungu mobe mono lakini uko nakatanga rende nkoreki omurera nga yarenge inje tiganya ko bibije oyo hara omurera nga yarenge oyo le moina obo gankimbolia tigaba no mukungu amachania tigumo moboraka omokega buyega no kubona baba tali bo bengo kubuli na ndende tumira barasa ongo katabiga okonyande omuntu oyo minto ko twakiranete nimo manyete naende kuruse itoko chisobo neke ngumbuga igoni mate muga yabo omuntu oyo roja kanyalirimo sinyaine mwana kuigwana omumuro oyo ule moyo era arona kiura achokore baba taki bakibono ngakiura achokonyi guse nituka ngomuntu ngokonyari akigosara achagokonyi omuntu oyo numunyamangana mukonya muno utamenye tiaye to kumumanya oyo numungi numube ebasa biribya mariga bakwe Nobi. Baba bana nagosoro ije. To kundora. Ake sab. Tiga kwa kamatis. Nando to kaso kwa kaji sabu ejikita ite formula. Ake sabu kuruku alichepura. Alichepura mate te kwa ti formula. Akero. Elinde ayo urwa. Nande ta manyanga ko gendure. Elindo gende uchibuye menyandiga. Mata bakungu bange bemenye digitauni. Na bakungu barenga bagena makabare ko bagenka. Ayanga ndoriga ona ko kare byo biashara bwa oiga okini abana ane ko anyoro ndogo koira rotari bogi mabora abakungu bali mwa kore ko nande ko re dini mangana ko bwati nara yao Jeremia 15 ebungo bitano bibere na bitano bitatu ara yao ojirora samba bitano bitatu Jeremia Batigaire abange mono ko buomo kenyo nyanja baitire gose baitire narentira abamura baitire abamura abaiti baitire abamura mo gasogati batigira bagara bosa marabiaba ababakonya kuyake kereke ngabarakumba mayete kamanyana bakaba bura baba mama ene kamanyana bamura baba buya batigiruza ngirane kyabo narentiro bororo no mondoko Ocha igora se bale mu basokano kianda
Ono baba nonya gochanete oroche ngaye mbuyore mangana makweli takoro kabuo mangana bakungu bakongonya ayabuo na egisi wono ekoroche ngambuyore to mochimbu yoyo sonete lakini kochimoina aro ota geto tagore iwa wono mokungu nyabana sava yakugire kaso moichano liriri kyabatanga oba turangia kure oba turangia lokwa ndiare okwa ngikyare komoya badonya na kikose komuga ibagare komuga asabara na baba kuba kore bado rende kukwasa karato yo moino onye gwachi aya gochio yo moino ya bete bati akagenda kuyu mumuro ko mochari ayo kogire kokuwe kaga ngaba kerenga mutare ko mutigare era nande to gocha nonya nkura tete kurwa nonya na violence te base ko bugiga tu eri kinde yani to morente ngora igo nonya na kera ko ani wo ga kareke hutu ogo jigoja nyo ko rireki ani we ekiagera ga kuna kugireka nonya moyo koruwa ita ke mwaka ya omoto lo aro komyo ko mama kana mas mongena ko na kugireka eri ya Bone elio bogi mabuwa liyagure kore mo gasongoro Woro gokona gakore gento kuchimoina gokona kore mengoro kuchimoina yamabe rema ko kwerengi ekyare yora amangano na maonjoreri nabora so ngore yini bona rema ane ko ikama kere kana tigero okyara kuruza ali bakama kere ngare sana ora tigero ekyare otatigero tyo ko gendera korema nkonyoro go kumbe go jinse tarike tarakyare onyore yanyukire go jinse oli melio tabangeti wala ko kamumongera omongaini bakunguno bale kenyoro bara ababoraka matatu akwero ko moboraka lakini ibintu byonsi gakonyora free of charge akiri akwero ko moboraka naye ko moboraka buye dini kabo moboraka otuko na mubaso bora moboraka abalisi bare kanise yeye bakungunyana nebirero bare naye negento bara bakora iriya kabanga ngaimba baje to baje ko irabageni no bare bakatanga no yesara bati umuboraka nero chete kore nericha aye bibilia batabanga Israeli barenga baboraka abangi lakini obukungu sana bati akachorwa ekera areko choru igembwa yaye nembe yarenge baba iwa ngoruka ye mungo 25 26 Luka 25 and 26 Aya karati ngaya boso soma ngo 26 Luka inye soma ngo 26 Aya jagera no 25 yo eteranga Israeli Yes. Imbarenga baboraka abange banyangoso Asama tukelija Waro ko yasi ekwaliria eguragura yache myaka 3 n'enusu Bana Wana Elija 3 miliyoni za kungwa wa Israeli aba barenga Yes. Ekyagera barenga abange akachorwa yomo ine irabaye nyasaye ngo tumare ngo musomboye ngo mareta arenge buo ekerare ko babuo onde nare bare kutuomana nere ekyagera nabota ketabageni bekambi bache buo abageni be crusade bamenye buo abeli bayibo bamenye buo bona barabumo kasona liba abageni be kanisa kana liba abageni bawo naende bo barane mbaro abalisi bamenye kuobo agocha buo abageni bamenye komenya balisi batamenye tinga kya abageni bamenyete kwe badanga abalyo mate togano esegi geroke borubona kika yesegi gaiko ngoka bwata kinungu kumbe iba kuobo abanyorwe Chinza abande bagosoa ageita nabo bakokagungara baruno sukali baretire otagwanja nganye kore nabageni chungu nzima otigabe kanisa batakolazimisha togotiga nande kuru muboraka siri buna mari kagoteba koko saba abageni ase erieta ria Yesu naye tigoegwe
bakungu babasaja bale mwana ntuntu bwato bakora boke abalisi bako jikubona ki twaro beliye crusade dade kenyoro toko yango chimoina ari kerike to kugosenkio nyomo osenkio makonda wana ngai bako jikomenya abakungu babalisi chikorobi batunyi olisi kako jokotangaza ya gatumeti okoiwa no mo ko hoyo ko ya malisia la kaniti kaje bwana yali okoroka wewe ko bwana na malisia mboro maete lilitu agende hili ndio mabara ago icha ochunguzi yako ruwa wana ne kala tika malisia na boli na ande basiriki mo na bobe abageni bano bago ichu malisia na baga kaboka igoba no chaki nenda yega kwa manyeteri chiko inkwale ko boli yakoboko barabuba maitenga iseko kora igo egasia ya chikurara ekiagara bagadiko baro chigwikigere igonere chigwike chibere no akora taki paka lidia tamanye tinga ine sanduki ya majiko ya tori ruga abuo eye kora to gosesenigwa na kia kora dauti angete sanduki ya majiko nga uso iturwe kora majika ta ihuera ekera nyorobe diosese niigwe na era gakena kena na lita uti ago tenga paka chianga chikaba machanchabe wono ge kurusu kuwobe digojabua ekera gunduire igona barabuka bago sababa geni tikabaegwe naye koko sababa geni akikisa ngaba geni nabuka uboko chigotwara nabuka uboko abu kanisa na robo kubora amakora kabisa ano mongaini makora mongaini tomenya teiga akogende pa oaka marua wala hago ijako nyakasa kabisa ino hamindu ngibono kialio obe tuakule ingo chikosuka obe tokuete tokaera moyo tuaneka mokamona ina korera omogani oyona noje muyale ngomaze na njonko niri mogani moika moigwe omogani aja kugundwa ngaba muna babwate kisensi sana abona nje baje bangundwe oija mapema onya kurara ngarosa kumbe bama tinga tigarare toje tonyora na mabiga tindoki Ileo tabangusika baburaka abara baburaka ngati tagia baburaka puleki abara ka puleki kana batika moga nana kaoni ku puleki ngaka nyarolire puleki ngongaki taliko genda chiko pinwaro igabo mondago ijaba tweri o kwa moeria bora naye kabumu bora kabuli nandi kwa bangena asenare to gotantania abana bali batigirwa baburaka abake omoise koti kuna kana kanyaruka agake osenko bakokare oseni akebe nare waro konya katenga bono rindi bate nonyi moyo ndi na babete igo ngalende bono tikatora atiga igo omoise koyo manya gochanda abakungu bari kenyuru bara seviera eli naro kana tena emokate ngairu oti kubabaka aye yana na mariko timatana tangani isano hugo komena bine na kia marika oda Timoteo entangani sano ibungo ikomena bina na njire nanjira babora kabatani nemyake menge bano ani ndawanyina anya myaka teri menge ekera nyuo miru akiri batara akora bibe baibora abana bano balende sinkati yabo yes natiba omoengereri natiba omoengereri ondeli baga yes oyo romoke woko yo kana oya akini njentiga iga mangana na chankongera oyo omondore memo yaye ongata mali taliko ja koinyera oyo tata moke ori soko oyo no mwana ne oyo kasini ori no mojoko ere vitabuati na kiako era tamali ekero isabiara kweirwe akare gotira boro era kanyar inkonchi abuoro ne njikora chingondi bagotira kuchagwa bangina ko mwanyure akaganda gachaka uwe orere mwe osati era akakaga nonde oche nayo monta kerera ngaya korie anyore byana bikoruoche yoko bitanga tata nkonya mache nganyure ke bino onda nywa mange echagerera ngonga kieri mwaka bona noje ngotirare agenda chikora chingo oje gari akanyoranga yani mune tanta netirende omwaka ina katanta na moromo kano imoyo maedi Genesis 38 erinde bona era akakangana no aba bako na kuchirinjari erinde naenda alingo mungaine bagira lakini bangaine tore lakini mungaine obonde bubori matari no ayeye kwanganje oikonge ndore ko ke ngamo yanje mwaka kabona akirende kinda ajenkore bona aye
Ngibono kiari ngororo. Ninji ko bare taraka manu lakini rero vote minister mwa kara bwataiga. Kani amatukemera ongera konya korireki. Rero mwaka kakire takatena ole. Mugawa moyo jete iwe windagora basi. Abana ngo bwatere bono takuira na muona agakaga. Leo ono mbodala meke kiage. Mbodala meke kiage. Kara manyene bintebi. O manyene bintebi. Kara mo manyera. Kiage na nere. Biblia watawanga mwaguria atanga oyo no mungaini kumbwa oyo no mungaini yongita katata naye gakomu mubura takomu mubura ko tantania abantu kamu mubura ko yo ko ababura ko semeri oyo ko ganda nanyene kandi garansia babura abatevinga enko yongeri gutore lakini nyekin kali ko tokosa muna bana banya sai we are never alone in Jesus name. Tario ya watanga bora nende kusoma na intu maete sisi ni binadamu hata tunakula chakula yani aye che kono mwana tikatokonye tulie buku ekero tualire buku bone Ezekiel yani nonyene kero tomenya ta sekinyuru abantu bataye bo mahene abo barabona abanyasai ekiagera enjera buno muntu ikonya aringe kuoga rero ryugi ndikora tiki enjera bakaba murabara genda rero murembe noro mukungu irere kanisa ya mukanyire anya taliye kanisa kangonganyire gatano aso mwaka okoranga gesaja gakora na women ministry etabauti ne akora tiki nero elinda bande ko bakorigereria Biblia yate bali ese mwaso manga elinde abasacha batali no kwegena bali batarama manyanyasaye banguswe asoraga no na ki baba tebiga ki aye igonta ketego jakira rero ojaka ko ane kanisa jamima ko genda ekiagero chiro ko gere jamima ahora ngama mabadiliko na ko teki tatanya saba sesenia asili ya Yesu